Franza, Italia. Franza, Italia. Franza, Italia. A Nissa, senza tambulega e en pantalla un chico si può escasi visita due paesi. Una riba seneca de paiun che sembla en un piccin Turin e dell'altra costa de quartier bai parisien. E es ver che lo flume paiun a lunten giugat e l'urole de frontiera simbolica che de separava due mondi. A Seneca, lo poble, a drecha lu burgess. A Seneca l'unisarte e a mandrecha lu turista. Enfin, a Seneca, un'architettura che devient a ingenieur piemontes e a drecha de gens che veniu dell'escola parisenca. Dunque, en riba Seneca sias aquí en lu vieil quartier nisarte. E se vi passeggias alentour dei quartier Garibaldi e del Puerte, aurez un po' l'impression d'estre en Italia. Li pourres veire d'arcada e toujours d'arcada. De plaça ben ordonadi, me de bari dai culu caute. E se Nissa es jamais estada italiana, denan la nation, la villa fuguet dessinada d'architeta formata en Italia. Au secolo XIX, lo Consell d'Ornament, che regulava l'architettura nissarda, volia faire de la villa una piccina soirée de Turin e havia fin da previste d'arcada sulla carriera Cassini, allora en centre-villa, e tout alentour del Puerto Limpia. Ma, come souvent, mancava lu pied. Allà, li veires tambien de noms de carriera que vi faran passar la frontiera transalpina e de simboli que fan referenza en un altre país que d'un temps si sonava Maion de Savoia, pi Reiaume de Sardegna denan devenir Italia. Aquí, l'estatua de Garibaldi regaggia de ves la ruta de Turin que d'un temps menava l'Umers e l'elita nissarda en la seu capitala. Au principi del secolo XX, la maggior parte degli abitanti d'aquel quartier erano italiani. E faig unico en França, en lu teatre d'aquesta plaça, li si giugava de pesa en una lingua regionale ma forestiera, lo piemontes. Ma, cura si passa paion, lo paisatge changia completament. Già, sulla raiada verda li pourres cruzar Massena, héros napoléonien que eu, ben segur, regaggia deves la França e lo ponente de la villa que si développera après la nation. Et c'est la place à Massena fa encara référence à l'architecture piemontesa, lui meuble vesin et lui son mai massís, mai cargate, fedele al stile belle época. Fedele tambien à la nova capitale de Nissarte, Paris. La basilica Nostra Dama, per esempio, gleia mai grana de la villa, es ben diversa che l'igleia barocchi del Babazouk. Lo suo stile neogotico era destinat a francisar la ciutat 20 ans sous la main après la nation e ne rappella che all'origine fuguet bastida per la colonia francesa. Un po' più alte, la station centrale, dai teule gris e de stile dice Louis XIII, fin da ella ne mena in França. Enfin, l'altra station, aquella del tren de Provença o dei Pigna, fa referenza alla gara del nord parisenca e sa trova su d'una plaça de la Liberazione bastida un po' alla maniera del Baron Osman. Dunque, l'aurez ben capite, come l'historia, l'architettura nissarda es un bel mesclun che ne può permettere di viaggiare tra due paesi per solamente il prezzo di un biglietto di trambalan.
senza tutela, cura pensiero